Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Satra di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi psa go na Nickerie fu go instaleri a platform fu den sma di mu wroko na den problema di a aleisi di e prana Sranan abi. A platform, leki fa wi e kari en, na a voorboi fu a echte orga di mus kon, di wi e kari a productschap aleisi. Presidenti taigi den sma di sa teki presi na ini a orga disi taki den tesi di wi e miti nownow de nanga wi padi, tai un mus tai kofu fu sorgu taki wi e wroko bun nanga makandra, ala sma e wini èn a aleisi e kon moro furu èn moro bun te wi e taki kwaliteit tori. Ministri Achaibersing poti anuskrifi na ondro wan spesrutu leni fu wan pisi moni fu 50 milyun Amerkan dala. A moni disi na IDB sa leni Sranan. Ini nen fu IDB, a presidenti fu a orga disi, Mauricio Claver Carone, poti anuskrifi. Nanga a moni disi dan Sranan sa kraka a portmoni fu en. Disi na a fosi montyi fu a stontyi di IDB e gi Sranan, na wan pisi kraka tu fu a IMF programa di granlanti abi e waka nownow so. Presidenti Chandrikapersad Santokhi fisiti wan fu den aleisi miri oso na Nickerie. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki wi e bribi na ini stinga fu granlanti nanga trawan. So wi e du a pisi fu un wroko, èn yu e du yu pisi fu yu wroko. A ben de wan fu den miri oso fu Arvin NV, sonde di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de drape. Presidenti Santokhi gi a dyaranti taki den o poti wroko so meki bedrijf, business, orga kan gro èn kraka wi ekonomia. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.